A tori fu tide na fu Anansi nanga Sinsin. Fu suma no sabi, sinsin na wan 6 yuru. Anansi nanga Sinsin ben de tu bigi mati. Den tu mati disi ben wroko makandra. Dan te a wan no man moro, dan a trawan e yepi a trawan. We now den ben prani karu. Ma den karu fu Sinsin ben kon moro moi leki di fu Anansi. Dan so Anansi kon kisi bigi ai. A ben wani den karu fu Sinsin, so a taigi Sinsin taki: "San, den karu fu yu moi, ma di fu mi moro moi. Luku, efu den karu fu mi ben de leki den wan fu yu, dan mi bo koti den meki den kon moro moi." Ma Anansi kori Sinsin, bika te yu koti karu, a no e gro moro. So Sinsin go koti a karu. Di sma ben psa te bakadina, den aksi Sinsin: "Fu san ede yu koti a karu? So moi moi karu yu ben abi. San kisi yu?" Ne a piki den sma taki: "Na Anansi taigi mi taki mi mus koti den karu, dan na sowan fasi den o kon moro moi." Den sma seki den ede, den taki: "Fa yu don so? Te yu koti karu, a no e gro moro. Na te yu prani den ai, dan fosi yu o kisi tra karu." Dan so den sma waka gwe. Sinsin sidon e prakseri, a taki: "Anansi kisi mi, ma mi o kisi en nanga en mma." A tra dei Sinsin lon go suku wroko. So a kon feni moni, dan a bai wantu wroko sani, soleki tyapu, aksi, owru nanga wroko krosi. Dan a moni san ben tan abra, a poti ini wan saka. Dan a go na en mma. A taki: "Mi mama, mi o taki dati yu dede. Dan yu mus go kibri na sodro. Mi o meki wan kisi, dan mi o du leki mi o beri yu. Dan te mi e krei, dan yu mus iti wantu sani gi mi san mi o gi yu." En mma no drai moro, a du leki fa a taki. So Sinsin seni boskopu na ala sei taki en mma dede. Na a beri dei, dan Anansi kon doro. Sinsin ben poti ala den sani san en mma ben mus fringi gi en ini a olo nanga en mma. So di den bo tapu a olo, dan Sinsin bigin krei. A taki: "Ai mama, yu e gwe, yu no libi noti gi mi na baka. Yu no libi wan aksi srefi gi yu boi. No wan wroko sani mi no abi." Dan a srefi momenti dati en mma iti ala den wroko sani wan furu wan kon gi en. Anansi e luku. Wantron a ben winsi taki en mma ben dede fu a kisi den sani tu. Ma Sinsin krei moro tranga. A taki: "Mi mama, now mi no abi noti noti fu nyan, ma mi e begi yu moni fu mi no dede fu angri." So wantron en mma iti a saka nanga moni kon. Anansi ai koti faya. So den man kon tapu a olo, dan ala sma gwe. So sensi baka a beri fu Sinsin mama, dan Anansi e meki trobi ala dei nanga en mma. Dan a ben e taigi en mma taki: "Yu no kan dede leki fa Sinsin mma dede?" Wan dei Anansi nanga en mma ben kisi hebi trobi. Anansi no kon nanga no wan weri, a teki wan tiki, dan a naki en mma kiri. A seni boskopu gi ala sma taki en mma dede, èn taki a o beri en mma tamara bakadina. Di den poti a kisi ini a olo, dan Anansi bigin krei leki fa Sinsin ben e krei. Ma a no kisi noti noti. Den tapu a olo, dan ala sma gwe. Dan baka wan wiki, dan Sinsin nanga en mma go na gron. Dan baka wan pisten, Anansi koiri kon. Anansi skreki, a taki: "Wakti, mati Sinsin, a no yu mma de drape?" Sinsin piki en taki: "Ai mati Anansi, na mi mma de drape. Yu ben kori mi nanga mi karu, dan mi kori yu nanga mi mma. Yu abi tumsi bigi ai." Di Anansi yere san Sinsin taki, a lon go na en mma grebi. A e krei nomo fu aksi en mma fu kon abi a libi baka. Ma a tan dede.